ខ្ញុំបាទសូមធ្វើចំណាប់អារម្មណ៍ជា video commentary លើព័ត៌មានមួយដែលផ្សាយចេញពី rfa.org មិនដឹងថាចេញពីណាមកទេឬក៏ចេញពីអាស៊ីសេរីមកដែលនិយាយថាធនាគារពិភពលោកព្យាករណ៍ថាកំណើនសេដ្ឋកិច្ចកម្ពុជានឹងត្រូវធ្លាក់ចុះខ្ញុំទៅ World Bank ខ្ញុំទៅគេហទំព័រthe World Bank អត់ឃើញអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជំរាបបងប្អូនថាជួនកាលព័ត៌មានដែលផ្សាយមកហ្នឹងណាព័ត៌មានដែលផ្សាយមកហ្នឹងគឺជាព័ត៌មានដែលមានការប្រើប្រាស់នៅសັບដែលមិនចំការសន្និដ្ឋានរបស់ធនាគារពិភពលោកទេលោកអ្នកបានឃើញហើយបច្ចុប្បន្នភាពសេដ្ឋកិច្ចកម្ពុជានៅខែតុលាឆ្នាំ2018របកកំហើញសំខាន់កំណើនសេដ្ឋកិច្ចរបស់កម្ពុជាបានកើនឡើងយ៉ាងល្អប្រសើរគេរំពឹងថាកំណើននេះនឹងកើនឡើងបន្តិចបន្តួចនៅឆ្នាំនេះមានន័យថា lower grow ដោយកើនឡើងដល់7.1% នៅក្នុងឆ្នាំ2018ដែលកំណើននេះនាំមុខដោយសារតម្រូវការប្រើប្រាស់ទំនិញក្នុងស្រុកនិងការនាំចេញណារីឯព័ត៌មានដតៃទៀតខ្ញុំមិនបាច់អានជូនលោកអ្នកស្ដាប់ទេគ្រាន់តែចង់ប្រាប់ថាជាភាសាអង់គ្លេសNah, the key findings, growth has held up well in Cambodia. It is expected to marginally expand this year, reaching 7.1% in 2018, driven by domestic consumption and exports. ប្រែថាកំណើនសេដ្ឋកិច្ចនៃប្រទេសកម្ពុជាកើនឡើងសមល្អដែលគេរំពឹងគិតថានឹងកើនឡើងនៅក្នុងឆ្នាំ2018នេះណារហូតទៅដល់ចំណុចអត្រាកំណើន 7.1% តែប៉ុណ្ណឹងណាអញ្ចឹងបើយើងក៏លេខមើលព័ត៌មាននេះណាព័ត៌មានដែលថាធនាគារពិភពលោកព្យាករថាកំណើនសេដ្ឋកិច្ចកម្ពុជានឹងត្រូវធ្លាក់ចុះដោយសារបញ្ហា EBA that is a bullshit ណាគឺជាការលើកឡើងយកមកថ្លែងដោយអត់មានមូលដ្ឋានទេណាលោកអ្នកអញ្ចឹងអាព័ត៌មានដែលថាធនាគារពិភពលោកព្យាករថាកំណើនសេដ្ឋកិច្ចកម្ពុជានឹងត្រូវធ្លាក់ចុះដោយសារបញ្ហា EBA និងការពឹងផ្អែកខ្លាំងលើសេដ្ឋកិច្ចចិនគឺជាព័ត៌មានប្រឌិតទៅវិញឬក៏ព័ត៌មានដែលមានមូលដ្ឋានមិនចំឈរលើមូលដ្ឋានព័ត៌មានរបស់ធនាគារពិភពលោកទេណាអញ្ចឹងលោកអ្នកក្លែកមើលព័ត៌មានធនាគារពិភពលោកអត់មាននិយាយអញ្ចឹងទេណាអត់មាននិយាយអញ្ចឹងទេព័ត៌មាននេះគេនិយាយដូចនេះអញ្ចឹងអ្នកដែលតាក់តែងព័ត៌មានហ្នឹងវាអត់មានឈរលើមូលដ្ឋានកំណើនសេដ្ឋកិច្ចដែលព្យាករណ៍ឬក៏របាយការណ៍ចេញពីធនាគារពិភពលោកទេមិនដឹងគេដឹងពីណាមកទេណាមិនដឹងគេដឹងមកពីណាមកទេអញ្ចឹងលោកអ្នកគួរស្វែងយល់ណាពីព័ត៌មានផងដើម្បីជាកត្តាដែលលោកអ្នកអាចយល់ដឹងបានច្រើនណាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងណាហើយបន្តមកទៀតអ្នកដែលពំនាំយករឿងនេះមកផ្សាយកាលទី3ម៉ោងមុនហ្នឹងគឺអូនអាល់ហ្វាអូមេហ្គាក្រុមយុទ្ធធរណាគាត់ក៏បានសួរថាតើរដ្ឋាភិបាលលោកស៊ីជីនពីងសក់ចាត់ចិញ្ចឹមប្រទេសកម្ពុជាទាំងមូលដែរឬទេប្រសិនបើគ្មានទីផ្សារសហភាពអឺរ៉ុបនិងអាមេរិកខ្ញុំយល់ឃើញថាសំណួរនេះគឺជាសំណួរក្មេងបើដៃទេបើសិនជាអ្នកចេះសេដ្ឋកិច្ចគេអត់សួរអញ្ចឹងទេពីព្រោះផ្សារសហភាពអឺរ៉ុបផ្សារអាមេរិកទី1ផ្សារសហភាពអឺរ៉ុបមិនទាន់
ban bắt rư có bật cá thả bắt rư nâng bắt mình áo tùm ninh pi bật đề Campuchia phần lực tập hồn pi bật đề Campuchia đặt từ lúc nơi xa ở rộp đề xa với ọt bật đề nè chẳng nó ôn alpha omega mình là không ai bao đây bằng kê xu em chăng vì bộ xa nó có ọt bật đề nâng mùi mùi tiết xa ảm rít có ọt mình bật cá rư có bổ miên rư có hàn thả nâng bắt ấy có ọt miên đài Obama tha ọt miên xa ở rộp hay xa ở mê rít tờ xua ra Campuchia nó có đai chó ngọp ấy tha ọt tê nó bị phố bị phục lốn mình nên miên xa tại pi block nâng đề miên xa nâu A-di khang chương miên xa nâu A-di khang thấp bồn miên xa nâu A-di acne miên xa nâu A-di khẩn đàl miên xa nâu mạch châm mập bồ pia miên xa nâu đồng bắn xa mất bè miền xa nơi đồng bằng nó ở rộp kháng cao miền xa nơi đồng bằng Ả Rập miền xa nơi mạch châm ở bộ phía miền xa nơi Amerika kháng thấp bồn miền xa nơi nó Amerika kháng đào miền xa nơi Amerika Latin miền xa nơi Afrika kháng cao miền xa nơi Afrika kháng lạch miền xa nơi Afrika kháng thấp bồn miền xa chưa ra nè ok đối với này hai rùm tiếng xa đại chân kê cùng phong ta co sang đại kê hai tha BOI rư có Belt Road Initiative rư có vật mùi plâu mùi này cùng rộng xa tất cách nhá xa miên chân nè nè lực lên tay nè nà mùi mà bắt cho mốc rư tử lẹ khó pa mà nô ai ngọp khmai mong bàn việc ọt miên tăng nà ruột đối với này hai công xua rồi biết không ai điểm đầy chân đâu bộ xua nâng vô hơi thà canh chương à mà rít căng sở lãnh à mà rít căng sọp chân mình châu chạch chân ấy anh nâng vô hơi bằng tay công xua anh chân về chia sùm nua rồi bắt không ai bao đầy mà nụ miên là bà lịch tập hôn mà nụ miên tùm ninh vô từ lụa nơi na cái đôi lược lên cho bà tế Campuchia nâng under economic and trade sanction rồi có financial sanction à nâng kì pay kì prui thà việc đạch cho ngọt đối chứ này hay công pay khlang pê nhà chia bị xe phẩm phát và chia chôn nâng nông sớp hay người riêng ra thà việc mà nâng kì ọt pay phong kì không phẩm thư ca ôi sợ sợ mà dương nâng kẻo sốc này nâng pay khlang pê hai tam phất dương ọt mình pay ấy tê dương pay bọn ở kì ngọt tê bọn ở kìa liê bộ dương chọn khơi kia lia dương chọn khơi nhỏ kia nâng đặt cho ngọt dương chọn khơi nhỏ kia nâng cà tục dương ấp miên bàn tới chui kia đi xùm nua nâng gọi là chùm ô kia đi nâng xong ô cun xong phần năng chọc World Bank kì thì nè kì phục lục nâng kì miên kì hạ trung phô kì kì tha vì muốn nâng kì chia có tha cầm nạn sai được cách Campuchia nâng vừa càng tiệp ảnh tích nơi khá nóng ạ tra bà mùi chọt bà mùi bà mùi khá biệt bà mùi á à lâu nâng cái chanh này nà ạ tra bà mùi khá biệt mùi đi đó chẳng tam cái xuông sai được cách chết Campuchia nâng thuộc cao sau này than tha ai nâng tầm có cầm nạn sai được cánh thân ông phùm mùi có bia lưu bì pram miền này là phùm mùi có bia phùm bê phùm bùi phùm mùi có bia phùm bay nha đôi chân này hay à bia nâng mẹn mẹn này là thẻ cho đi kì hai ta cầm nạn tiếp nâng cấp bùa à nâng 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 sắp sai được cách kinh dây chân nâng khá là nâ bà nâng đó à xì xe rây nâng còn dọc tên giấy có thật lẹt cho hồi nhá hay nào mùi đất thật đang dương xong ngay nữa nông chân nằm bị bọn đọc bóng bốn trong khai ưu sơ phía đối chân này hái cả bộ sở rộp trái miệt đi mùi nữa mình toàn ai thơ bàn phòng chẳng khám yên ca sau này thà nào vậy lơ cầm nán xài được cách chân nằm bị bọn đọc bóng bốn tế kê ách sau này thà lơ cả bộ sở rộp chân nằm bị bọn đọc bóng bày á anh ăn chân á